Dobrodošli ljudi u naš novi video. Danas idemo napolje sa drugarima, ali prvo da vam pokažemo stvari što će da obučem. To će da bude, čekajte, ljudi, znači sada uzimamo jednu majicu, fudbal, vidite, i vidite me svi, ali sa drugarima izlazim. Treba mi trenerke, ljudi, zašto, kako bi išao go? Ne, ljudi, shorts uzimamo jedan, vidite, shorts i majica, ljudi, i to je to. I vidimo se u sljedeći video. Ćao, ćao.